Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Chryste, nadziejo zbawienia, życie i zmartwychwstanie, do Ciebie w śmierci godzinie wznosimy serca i oczy. Wiesz, czym są lęki śmiertelne, znasz także grozę konania, bo cichy, głowę skłoniwszy, oddałeś Ojcu swą duszę. Wziąłeś na siebie z miłości boleść i smutek człowieczy, a wszystkich z Tobą cierpiących w ojcowskie składasz ramiona. Wisząc przybity do krzyża, ręce rozwarłeś szeroko, by konających w udręce do rany serca przygarnąć. Ty zwyciężyłeś szatana, Tyś bramy nieba otworzył, więc teraz pociesz nas, Panie, i życiem obdasz po śmierci. Także i ci, których ciała śpią już w bezmiernym pokoju, niech w Twoim świetle się zbudzą, by Ciebie wielbić na wieki. Amen. Lata nasze przemijają jak trawa, a Ty, Boże, trwasz na wieki. Panie, Ty dla nas byłeś ucieczką z pokolenia na pokolenie, zanim narodziły się góry, zanim powstał świat i ziemia. Od wieku po wiek Ty jesteś Bogiem. Obracasz w proch człowieka i mówisz: wracajcie, synowie ludzcy, bo 1000 lat w Twoich oczach jest jak wczorajszy dzień, który minął, albo straż nocna. Porywasz ich, stają się niby sen poranny, jak trawa, która rośnie, rankiem zielona i kwitnąca, wieczorem więdnie i usycha. Zaprawdę Twój gniew nas niszczy, trwoży nas Twoje oburzenie. Położyłeś przed sobą nasze grzechy, nasze skryte winy w świetle Twojego oblicza. Wszystkie dni nasze mijają w Twoim gniewie. Nasze lata dobiegają końca jak westchnienie. Miarą naszego życia jest lat 70, 80, gdy jesteśmy mocni, a większość z nich to trud i marność, bo szybko mijają, my zaś odlatujemy. Któż może poznać siłę Twego gniewu i kto z niej zdoła moc Twego oburzenia? Naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Powróć, Panie, jak długo będziesz zwlekał, bądź litościwy dla sług Twoich. Nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Daj radość w zamian za dni Twego ucisku, za lata, w których zaznaliśmy niedoli. Niech sługom Twoim ukaże się Twe dzieło, a Twoja chwała nad ich synami. Dobroć Pana Boga naszego niech będzie nad nami. Wspieraj pracę rąk naszych, dzieło rąk naszych wspieraj. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Lata nasze przemijają jak trawa, a Ty, Boże, trwasz na wieki. Od śmierci wiecznej zachowaj mnie, Panie. Rzekłem, w połowie dni moich odejść muszę. W bramach otchłani mnie opuści lat moich reszta. Mówiłem, nie ujrzę już Boga na ziemi żyjących. Nie zobaczę już nikogo spośród mieszkańców tego świata. Rozbiorą moje mieszkanie i przeniosą ode mnie jak namiot pasterski. Jak tkacz zwinąłem me życie, a Pan jego nić przeciął. Od świtu do nocy kres mi położysz,
krzyczę od rana. On jak lew miażdży wszystkie me kości, kwile jak piskle jaskółcze. Wzdycham jak gołębica, zmęczone są me oczy od patrzenia w górę. Panie, stań przy mnie, bo jestem w ucisku. I oto ustrzegłeś moją duszę od czeluści zagłady, gdyż odrzuciłeś za siebie wszystkie moje grzechy. Ojciec głosi dzieciom wierność Twoją. Pan mi przychodzi z pomocą. Więc grać Mu będziemy pieśni na strunach przez wszystkie dni naszego życia w świątyni Pańskiej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Od śmierci wiecznej zachowaj mnie, Panie. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Chwal, duszo moja, Pana. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Będę śpiewał mojemu Bogu, dopóki istnieje. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, który zbawić nie może. Kiedy duch go opuści, znów w proch się obraca i przepadają wszystkie jego zamiary. Szczęśliwy ten, kogo wspiera Bóg Jakuba, kto pokłada nadzieję w Panu Bogu. On stworzył niebo i ziemię i morze ze wszystkim, co w nich istnieje. On wiary dochowuje na wieki, uciśnionym sprawiedliwość wymierza. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych. Pan strzeże przybyszów, ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki. Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Jeśli wierzymy, że Jezus istotnie umarł i zmartwychwstał, również tych, którzy umarli w Jezusie, Bóg wraz z Nim wskrzesi. Będę Cię wysławiał, Panie, bo przyjąłeś mnie do siebie. Będę Cię wysławiał, Panie, bo przyjąłeś mnie do siebie. Zamieniłeś mój płacz w wesele, bo przyjąłeś mnie do siebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Będę Cię wysławiał, Panie, bo przyjąłeś mnie do siebie. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka
wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Pokornie błagajmy Boga, Ojca Wszechmogącego, który wskrzesił z martwych Jezusa Chrystusa i przywróci do życia nasze śmiertelne ciała. I wołajmy do Niego. Obdarz nas życiem w Jezusie Chrystusie. Ojcze Święty, razem z Twoim Synem zostaliśmy przez chrzest zanurzeni w śmierci i wskrzeszeni do życia. Spraw, abyśmy postępowali drogą nowego życia i także po śmierci mogli żyć z Chrystusem. Obdarz nas życiem w Jezusie Chrystusie. Dobry Ojcze, Ty nam dałeś do spożywania chleb życia, który z nieba zstąpił. Spraw, abyśmy mieli w sobie życie wieczne i powstali z martwych w dniu ostatecznym. Obdarz nas życiem w Jezusie Chrystusie. Panie, Ty posłałeś anioła, aby umacniał Twego Syna podczas agonii w ogrójcu. Spraw, niech nadzieja, którą pokładamy w Tobie, przyniesie nam pociechę w chwili śmierci. Obdarz nas życiem w Jezusie Chrystusie. Panie, Ty wyrwałeś trzech młodzieńców spośród ognia. Wybaw dusze zmarłych od kar, jakie cierpią za grzechy. Obdarz nas życiem w Jezusie Chrystusie. Boże żyjących i umarłych, Ty wskrzesiłeś z martwych Jezusa. Obudź zmarłych do życia i nas razem z nimi wprowadź do wiecznej chwały. Obdarz nas życiem w Jezusie Chrystusie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, wysłuchaj nasze modlitwy, które zanosimy z wiarą w Twojego Syna zmartwychwstałego i umocnij naszą nadzieję, że razem z Twoimi wiernymi i zmarłymi wszyscy zmartwychwstaniemy. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.